This is not economic recovery. This is structural violence disguised as fiscal responsibility. While international financial institutions celebrate Sri Lanka's GDP growth reaching 5% in 2024, the lived reality of peasants tells a radically different story. One of deliberate impoverishment in service of creditor repayment, a pattern that continues even under the new government elected in late 2024. The IMF's 17th Structural Adjustment Program has systematically dismantled the agricultural support systems that enabled smallholder farming for generations. For decades, the Sri Lankan government subsidized 48 to 88% of fertilizer costs, depending on the crop, with paddy farmers receiving the highest support at 78 to 83% of world prices. A 50 kilogram bag of urea, DAP or potash fertilizer was sold at the same controlled price per kilogram regardless of global market fluctuations. This wasn't charity. It was the state recognizing that peasant agriculture required protection from volatile international commodity markets. කෘමිනාශක අතින් ඒ වගේම තෙල් පොහොර ගණන් වැඩි. අනිත් එක මේ යන්ත්‍ර උපකරණ ඒවත් බොහොම මිල අධික වෙයින් හරිම අමාරුයි කරගන්න ඉතින්. ඒ වගේම ඉන්ධන මිල එහෙම බලපානවා. ඉන්ධන විතරක් නෙවෙයි, වාහනේ ට්‍රැක්ටරයක් ගත්තොත් අපිට ඒකට ඔයිල් අනික් මේ හැම දෙයක්ම ගණන් වැඩි. රජයෙන් සහන ආධාර දෙන්නේ රුපියල් 25,000ක් හෙක්ටර් එකට. සාමාන්‍ය මේ ට්‍රැක්ටරේ පොඩි අත් ට්‍රැක්ටරයකට හාන්නම මේ හී තුන හාන්න රුපියල් 25,000කට වඩා තෙල් විතරක් යනවා. ගොඩාක් ගොවියෝ ණය වෙලා මේ සමිති වලින් ඒ වගේම බැංකු වලින් ණය අරගෙන කරනවා. අන්තිමේට ඒ ණය ටික ගෙවලා ඉවර වුණාම ඊළඟට ගොවියට මේ වගා කරගන්න සල්ලි මදි වෙනවා. Yet, the government guaranteed price for paddy rice remains artificially suppressed to benefit urban consumers and large mill owners, many connected to the country's major political parties. Farmers are trapped in a scissors crisis, rising input costs and falling or stagnant output prices. The human cost is staggering and continues to mount. Poverty rates nearly doubled from 11.3% in 2019 to 24.5% in 2024. Over 6.3 million people are now skipping meals. Food prices more than doubled between 2021 and 2024. 24% of households are moderately food insecure. Households spend over 62% of their income on food alone. Child malnutrition exploded. Underweight children increased from 12.2% to 17%, stunting from 7.4% to 10.5%. More than 10,000 children under 5 suffer from severe acute malnutrition. To survive, rural families are selling productive assets, livestock, farm equipment, jewelry. They're taking loans from private moneylenders at usurious rates. Children are dropping out of school to work. Some farmers are abandoning their land entirely. And the most tragic indicator, while Sri Lanka successfully reduced farmer suicides through pesticide bans in previous decades, the current economic stranglehold has created conditions where research shows high levels of financial stress among those who self-harm, with agricultural input costs identified as a key contributor. The IMF intervenes in debt distress situations like in Sri Lanka to ensure that the indebted countries meet their obligations to either the bilateral creditors or the private creditors. Like we saw with the 17th IMF program initiated after the default in 2023, that debt service obligations are written into the IMF program. So the government is compelled to restructure the economy in a way where the local economy is Redesigned to generate foreign exchange. In case of agriculture, this is very evident, where the government investments are increasingly going into export-oriented agriculture in contrast to domestic food production. So when we think, if you want to really address the food crisis in Sri Lanka, you assume that the investments will be going more into the small peasant agriculture. State Agricultural Extension Services, which provided technical advice, quality seeds and market linkages, are being defunded. Research institutions that developed locally adapted varieties are starved of resources. Irrigation infrastructure projects have been delayed or cancelled, leaving peasants vulnerable to climate shocks. ලංකාවේ පැහැදිලිවම කෘෂිකර්මාන්තයට විශාල බලපෑමක් තියෙනවා ජාත්‍යන්තරව සිදුවන වෙළඳ ගිවිසුම්. ජාත්‍යන්තර මූල්‍ය ආයතනය වෙන්න පුළුවන්, ලෝක බැංකුව වෙන්න පුළුවන්, ලෝක වෙළඳ සංවිධානය වෙන්න පුළුවන්, මේ වගේ තියෙන තත්ත්වයන් උඩ තමයි ලංකාවේ කෘෂිකර්මාන්තය තීන්දු වෙන්නේ. 70 ගණන් වල පටන් ගත්ත, 50 ගණන් වල පටන් ගත්ත කෘෂිකර්ම ව්‍යාපෘති නිලධාරීන්, ඊළඟට බීජ ගොවිපළවල්, තාක්ෂණික ආයතන, අපි දන්නවා පර්යේෂණ ආයතන, මේ සියල්ල මේ වෙනකොට අභාවයට ගිහින් තියෙනවා. මොකද ඔවුන් කියන්නේ මේවා පවත්වාගෙන යාම, මේ නඩත්තුව රටට බරක්, රාජ්‍යයට බරක්, එය වහාම කප්පාදු කරන්න අවශ්‍යයි. ඒ සඳහා තමයි ඔවුන් තීන්දුව තීරණ ගන්නේ. එතකොට ඒ බලපෑම ජාත්‍යන්තරව සිදුවන මේ බලපෑම ණය උගුල ඇතුලේ අපි හිර කිරීම ඇතුලේ අපිට ඒවෙන් එළියට යන්න බැරි වෙලා තියෙනවා. ඒක හින්දා අපිට අනිවාර්යෙන් මේවට ගැලපෙන විදිහට අපේ රාජ්‍ය ප්‍රතිපත්තීන් වෙනස් කරගන්න සිද්ධ වෙලා තියෙනවා. ඒක ප්‍රබල පහරක් වෙලා තියෙනවා ගොවීන්ට. This creates the perfect conditions for corporate consolidation. As smallholders are pushed out, their land becomes available for agribusiness operations, producing for export or urban markets. The long-standing system of food sovereignty, where peasants produced primarily for local consumption and the national food security, is being replaced by market dependency and import reliance. සැලකිය යුතු කාලයක් තුළ පියවර රැසක් ගැනීමට තිබෙනවා. ඒ සියල්ල රැඳී පවතින්නේ වර්තමාන ආර්ථිකය තුළ ස්ථාවරත්වය හා විශ්වාසය ගොඩනැංවීමෙන් පමණයි. ඒ සඳහා ජාත්‍යන්තර මූල්‍ය අරමුදල සමග කඩිනමින් සාකච්ඡා ආරම්භ කර විස්තීර්ණ ණය පහසුකමට අදාළ කටයුතු ඉදිරියට ගෙන යාමට අප අදහස් කරනවා. President Dissanayake, who initially criticized the IMF for bailing out corrupt regimes and promised to renegotiate the program, has instead committed to maintaining the 2.3% primary budget surplus target from 2025 and reducing public debt to below 98% of GDP by 2032. At a business forum in September 2024, he explicitly reassured investors that his government would continue the IMF agenda, protect all investors and treat the private sector as the main engine of our economy. The room to maneuver, he acknowledged, is limited in a country that is still mired in debt. The government has been campaigning about eradicating corruption as a way to transform the economy towards development. But what we see is that it's very true that corruption has been part of parcel of the IMF programs as well from the 1977 onwards. When you privatize state-owned enterprises, the cronies of the or close allies of the political establishment have benefited from these privatization projects. So it's irony that the IMF, who's asking governments like Sri Lanka to eradicate corruption, have also kind of accommodated the systemic corruption. The Ministry of Agriculture's own data shows increasing land abandonment, particularly among farmers under 40. Youth are refusing to farm, some knowing they cannot compete without subsidized inputs. මෑත ඉතිහාසයේ නම් දකින්නේ යෙදවුම් වල තියෙන මිල, ඊට පස්සේ ආණ්ඩුව වලින් ඒවට තියෙන මැදිහත් වීම ඉතාම අඩු නිසා ගොවියන්ගේ දරුවෝ මේ වගේ ඉවත් වෙන ප්‍රතිශතය වැඩි. ගොඩක් වෙලාවට මේ වකවානුවේ නම් මේ ගොඩක් තරුණයෝ මේ වෙන රටවල්, විදේශ රටවල් වලට යන්න උත්සාහ කරනවා. This is dispossession by economic policy, the enclosure of the commons through austerity rather than force. So recently, the ADB's own report kind of commented on the increase in number of poor people in Sri Lanka, or how the value-added tax that the World Bank themselves wanted in order to raise the government revenue after the default in 2022 had pushed around 3.9% of people into poverty as a result of these regressive taxes. Cost of living have radically increased, and the World Bank also point at this, that the cost of living that increased after the crisis associated with the default has not come down because of the VAT. And it's very sad that the government failed to address this in their budget for 2026. The budget proposals did not present any suggestions to reduce the cost of living. The peasant community says that the government should have taken action to reduce taxes imposed on agricultural equipment and machinery. Vimukthi De Silva points out that fertilizer subsidies are simply a way of enriching the companies. කෘෂි උපකරණවල තියෙන බද්ද ඉතා ඉහළ අගයක පවතිනවා. ඒ වගේම ඒ බදු ප්‍රමාණය අඩු කරන ගමන්ම ගොවීන්ට ගැලපෙන තාක්ෂණය ලබා දීමට රාජ්‍යය යොදවන මැදිහත් වීම ඉතා අඩු ප්‍රමාණයක තියෙනවා. මේක බරපතල ප්‍රශ්නයක්. ඒක හින්දා සහනාධාරය ඉතාම කුඩා ප්‍රමාණයක්. ඒකෙන් මේ ප්‍රශ්න විසඳන්න බෑ. මොකද මේ සහනාධාරය කියන එක රජය හැමතිස්සෙම පාවිච්චි කරන්නේ ගොවීන්ගේ කට වහලා තියාගන්න. නැතුව පැහැදිලි අදහසක් නෑ කෘෂිකර්මය වෙනස් කරන්න ඕන මැදිහත් වීම කොහොමද කරන්න කියලා. The IMF and WTO claim countries have policy flexibility. Technically true. But every negotiation pushes one direction: liberalization. Special treatment for developing nations quietly eroded over time. So, yes, Sri Lanka can choose its policies, but when all roads lead to the same destination, is that really choice? Real independence means genuine space to chart your own path. Right now, that space is shrinking. The president underscored in a meeting with Geeta Gopinath a couple of months ago that 17th IMF program will be the last IMF program that Sri Lanka goes through, and after 2027 Sri Lanka will be able to steer forward independently. But you see some kind of signs of caution. For example, in a recent paper by the IMF, there might be some kind of discontent from the people when they realize that economic growth that they are contributing to is benefiting the bondholders more and the other creditors more than the people. Because when we look at the debt restructuring agreement, it's very clear that as Sri Lanka grows, the GDP grows, the debt servicing obligations will also increase. So it's a kind of a positive relationship between debt servicing for the bondholders with the increase of GDP. So IMF is trying to, it's quite incredible how they are doing this, to kind of disassociating with the possible people's protests and this kind of displeasure towards the incumbent government towards 2027 or 28, when the Sri Lankan government actually commences to repay their debt and kind of put the government in risk. The official poverty line has risen from 6,966 rupees in 2019 to 16,152 rupees in August 2024. In August 2025, it was 16,397 rupees, but real wages are still 14% lower in the private sector and 24% lower in the public sector compared to 2019. This means workers need 160% more income just to maintain 2015 consumption levels. This is violence rendered invisible by aggregate statistics. Every percentage point of fiscal consolidation represents meals skipped, medications foregone, education abandoned. The macroeconomic success is built on the micro-level immiseration of millions. And who benefits? International bondholders recover 70 cents on the dollar through debt restructuring. The IMF ensures its own loans get repaid. Global commodity traders profit from forcing Sri Lanka into import dependency. The peasantry pays with their futures so that financial capital can maintain its returns. මේ සිද්ධ වෙන පීඩනයට, මේ සිද්ධ වෙන සූරාකෑමට, මේ සිද්ධ වෙන ඒ කියන්නේ අහිමි කිරීමට එරෙහිව අපිට මහා දැවැන්ත ඒකාබද්ධ වීමක් අවශ්‍ය වෙනවා. වෙළඳපොළ කොහොමද නැවත ඒ කප්පාදුවට එරෙහිව කොහොමද නැවත ඇත්තම නිෂ්පාදකයා අතට ගන්නෙ, ගොවියා අතට ගන්නෙ, සුළු නිෂ්පාදකයා අගය එකතු කරන මිනිස්සු අතට ගන්නෙ කොහොමද? ඔවුන්ට ගැලපෙන මූල්‍ය ක්‍රමයන් ගොඩනගන්නේ කොහොමද? මේ ස්වභාවික සම්පත් ටික ඔවුන්ට අයිති ඉඩම්, ඔවුන්ට අයිති බීජ, ඔවුන්ට අයිති මේ වනාන්තර පද්ධති ආරක්ෂා කරන්නේ කොහොමද? මේ තියෙන කප්පාදුවට එරෙහිව කියන සටන අපිට තියෙනවා. But peasants are not passive victims. In the face of austerity's assault, they are constructing counter-hegemonic alternatives that challenge the entire neoliberal development model. Across rural Sri Lanka, peasants are developing biofertilizer. මේ ධනවාදී ආර්ථික මොඩලය ඇතුලේ අපිට නැති කරපු, හැබැයි අපිට පාරම්පරිකව තිබිච්ච, නැත්තම් මිනිස්සු පුරුද්දක් විදිහට ප්‍රැක්ටිස් කරපු දේවල් නැවත වතාවක් එළියට ගේන්න ගොවීන් කණ්ඩායම්ගත වෙමින් උත්සාහ කරමින් ඉන්නවා. විශේෂයෙන්ම අපිට කියන්න පුළුවන් කුඩා කුඩා තාක්ෂණික ක්‍රමවේදයන්, පහසු ක්‍රමවේදයන් ගොවීන් අත්හදා බලමින් ඉන්නවා. යෙදවුම් වල ඉහළ මිල පාලනය කරගන්න නම් ඔවුන්ට සිද්ධ වෙනවා මේ කුඩා තාක්ෂණික ක්‍රමවේදයන් වැඩි කරගන්න. ඒ වගේම තමයි ඒක උපයෝගී වෙනවා අස්වැන්න වැඩි කරගන්න. මේ වගේ අත්හදා බැලීම ඇතුලේ මිනිස්සු වෙනස් වෙමින් තියෙනවා. විශේෂයෙන්ම අපිට කියන්න පුළුවන් ජීවාමෘත, ඊළඟට මාළු ටොනික්, ඒ වගේ විවිධ ගිනි සත්කාරය වගේ මේ ක්‍රියාවලිය වෙනස් කරමින් තියෙනවා. This isn't a romantic return to the past. It's sophisticated peasant science developed through systematic experimentation. Significantly, this knowledge is being shared horizontally through peasant-to-peasant networks, bypassing the commercial agricultural input industry entirely. Cooperatives and solidarity economic initiatives facilitate knowledge sharing and provide market access outside exploitative middleman structures. This creates autonomous technical knowledge that breaks dependency on corporate inputs. At this point, these solidarity economy initiatives are being practically tested in many areas of Sri Lanka. In Maradankadawala Anuradhapura, 15 women have come together and established a sales outlet. They say that this collective initiative is helping them to raise their living standards. අද අපේ රටේ තියෙන ආර්ථිකයත් එක්ක තමයි අපිට හිතුනේ අපේ ස්වාමි පුරුෂයන් කරන රැකියාවෙන් ගන්න ආදායම් මාර්ගය අඩුයි. මොකද දවසින් දවස මිල වැඩි වෙන හින්දා පරිභෝජනයට ගන්න දේවල් වල එතකොට අඩුවෙන් තමයි අපේ දරුවන්ට එහෙම කන්ඩ බොණ්ඩ දෙන්නේ. ඒ හින්දා අපිත් ඒකට සහායක් වශයෙන් තමයි මේ වෙළඳසැල එකතු වෙලා කරමු. කරලා අපිටත් කීයක් හරි එනවා ගෙදරට ඒකෙන් ශක්තියක් වෙන හින්දා තමයි අපි මේ දේවල් කරේ. They're trying different solutions to cover the rising cost of living day by day. Among these, the C2 is particularly important. Also known as chit funds and internationally recognized as Rotating Savings and Credit Association or ROSCA. Even if it has different names, the practice is universal. The mechanism is elegant. Members contribute fixed amounts regularly, and each cycle, one member receives the entire pool. Everyone gets their turn. No banks, no interest, no shame. අපි දවසට අපි සාමාජිකයෝ 10 දෙනෙක් එකතු වෙලා රුපියල් 100 ගානේ සීට්ටු ක්‍රමයක් කරගෙන යනවා. දවසට එක්කෙනෙකුට රුපියල් 1000ක් වැටෙන විදිහට දවස් 10න් 10 දෙනාට අපි ඉවර කරනවා. ඒ වගේ මාස 3ක් යනකොට අපිට නොදැනීම මාස 3ක් තුනමාරක් යනකොට නොදැනීම අපිට ලක්ෂයක් එකතු වෙනවා කියලා අපිට කියන්න පුළුවන්. Economic alternatives are emerging. Territorial markets that connect producers directly to consumers, bypassing price gouging intermediaries. Small-scale value addition cooperatives processing rice, vegetables, fruits allow farmers to capture surplus value that previously went to corporate processors. අපි ඉස්සෙල්ලාම පොළ පටන් ගත්තා. පොළ පටන්ගෙන හොඳට පොළේ බිස්නස්. කරනකොට කට්ටියට අහල පහල අයටත් ආස හිතුණා. අපෙත් බඩු ගෙනල්ලා දෙන්නද? අපිට එන්න විදිහක් නෑ, ඔයාලට විකුණලා දෙන්න පුළුවන්ද කියලා. එහෙම ඉන්න කට්ටියට ගෙනල්ලා දුන්නා. පස්සේ දැන් ඒ විදිහට ටික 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 අරගෙන එයාලට ඒ ලාභේ තේරුණාට පස්සේ එයාලා හිතුවා ඉතින් අපි ඔක්කොම ඉන්න ඕනේ. අක්කා නිතරම මෙතන මේ කරගෙන යන නිසා අක්කා එනවා විකුණලා අපට හන්දෑවට සල්ලි ටික දෙනවා. හරි සතුටින් ඇවිල්ලා සල්ලි ටික අරගෙන යන්නේ. දැන් මේ කිකිලියෝ දෙන්නෙක් ඉන්න කෙනෙක් තමයි මට මේ බිත්තර ටික ගෙනල්ලා දෙන්නේ. එයා බිත්තර ටික එකතු කරලා දීලා හවසට මට ඔයා මේකට ගන්න පුළුවන් ප්‍රමාණයක් අරගන්න ඉතුරු හරිය දෙන්න කියලා එයා බබාට ඉස්කෝලේ යන්න උදේට මුදල් ටික හදාගන්න තමයි ඒ ටික මේවා කරගෙන යන්නේ. මෙහෙ පැත්තේ හුඟක් ඉන්නේ කුලී වැඩ කරන අය. එයාලට මේ හැන්දෑවේ පඩියක් අරගෙන එනකොට තමයි ඇවිල්ලා අරගෙන යනවා කහ කුඩු පැකට් එකක්. අද කහ කුඩු එකක් අරන් යන්නම්. හෙට තව මේ පොල් තෙල් බෝතලයක් නම් ගන්න බෑ. අද මට කාලක් දෙන්න. කාලක් අරන් යන්නම්. ඒ වගේ තමා පොඩි වෙළඳාම වගේම තමා මිනිසුන්ටත් ටික ටික තමා බඩු අරන් යන්නේ. එදිනෙදාට පිරිමැහෙන අය තමා. This women's society has started producing coconut oil using the coconuts that are abundantly grown in the area. Through collective labor contribution, they have been able to build a collective fund and found a way to provide for their families. ආර්ථික මට්ටම පහතම නෑ හැමෝගෙම. සමහරු රැකියා කරන අයත් ඉන්නවා. ඒ වගේම මහත්තුරු රස්සා කරන අය ඉන්නවා, ගොවිතැන් කරන අය ඉන්නවා, වෙළඳාම් කරන අය ඉන්නවා. ඒ කණ්ඩායම ඇතුළෙම අපි අතිරේක ආදායමක් එහෙනම් අපිට තියෙන සම්පත් වලින් හොයාගමු කියලා අපි අපේ ගෙවතු වල පොඩි පොඩි දේවල් වගා කරන්න පටන් ගත්තා. එහෙම වගා කරගෙන යනකොට ඒ වගේ ඉතුරු වෙන දේවල්, වැඩි වෙන දේවල් අපි පොඩි අලෙවිසලක් එක තැනක එකතු කර වෙලා දාලා ඒවා විකුණන්න ගත්තා. අපේ මේ පැත්තේ හැමෝටම පොල් තියෙනවා. ඊට පස්සේ අපි කණ්ඩායම එකතු වෙලා පොල් තෙල් වේලලා පොල් තෙල් හිඳින ගමන් දැන් ඉරටු ටික තියෙනවනේ. ඒ ඉරටු ටික එකතු කරලා අපි ඉදල් ටික හදලා ඉදල් ව්‍යාපාරයක් කරගෙන යන්න කට්ටිය එකතු වෙමු කියලා අපි ඉදල් ඒ හදන වැඩසටහනකටත් කට්ටිය එකතු වෙලා පුරුදු පුහුණු වෙනවා. A few kilometers away from Ayomi Sureka's village, in the village of Konwawa, there is also another women's society tying out Sittu. එන්න සීට්ටුව ගත්තේ නැති කට්ටිය එන්න. ඔන්න උඩ දැම්මා. අපේ කුස්සියේ තියෙන ආර්ථික ක්‍රමයට උත්තරයක් විදිහට තමයි අපි මේ වැඩසටහන පටන් අරන් තියෙන්නේ. මේ ක්‍රියාවලිය අපි ආහාර සීට්ටුව නමින් තමයි හඳුන්වන්නේ. ඒ ආහාර සීට්ටුවේදී අපි කණ්ඩායම එකතු වෙලා කරන්නේ අපි නිෂ්පාදනය කරන පෝෂණයෙන් සපිරුණු ආහාර ද්‍රව්‍ය තියෙනවා. ඒ ආහාර ද්‍රව්‍ය එකට එකතු කරනවා. මට තියෙන්නේ සහල් නම් මම මේ සහල් ටික තමයි සීට්ටුවට එකතු කරන්නේ. එතකොට පොල් නිෂ්පාදනය කරන කෙනෙක් ඉන්නවා නම් එයා පොල් ටික දෙනවා. අපි මාසෙකට දෙපාරක් සීට්ටු අදිනවා දෙන්නෙකුට. එතකොට එකපාරට අපේ 12000ක විතර බඩු මල්ලක් සැකසෙනවා එක සීට්ටු වාරයක. ඇත්තෙන්ම ගොඩක් හොඳයි. මේ වෙලාවේ මුදල් අපහසුතාවයකින් හිටියේ අර වතු වලට, කියන්නේ එහෙම වැඩවල් වලට මුදල් වියදම් කරලා මේ සීට්ටුව ලැබුණ එක ගැන ගොඩක් සතුටුයි. මේ සාමූහික ආර්ථික ක්‍රියාවලින් ඇතුලේ ගොඩනැගෙන බලවේගයක් විදියට තමයි අපි අපේ ක්‍රියාකාරීත්වය පෝෂණය කරන්න ඕනි වෙන්නේ. ඒක නිකන් හුදු කොහේ හරි මේ ගොවිපලක් කරාගෙන ඉඩමක් කරාගෙන මේ නිකන් මොන හරි පොහොර ටිකක් දාලා ගොවිතැන් කරනවා කියන එකක් නෙමෙයි. අර සමස්තය පරිවර්තන කියන්නේ. එතකොට මේක ප්‍රතිලාභ පරිසරයට ලැබෙන්න ඕනි මේක ප්‍රතිලාභ සමාජයේ පහළ ස්තරයේ මිනිස්සුන්ට ලැබෙන්න ඕනි මේක ප්‍රතිලාභ සෞඛ්‍යයට ලැබෙන්න ඕනි මේක ප්‍රතිලාභ විශේෂයෙන්ම මහා ජාලයක් විදියට අල්ලගෙන ඉන්න මේ ප්‍රාග්ධනය හසුරුවන අයගෙන් ඇත්ත සාමාන්‍ය මිනිස්සු අතරට එන්න ඕනි. ඒ නිසා අපිට සිද්ධ වෙනවා නැවත සමාජයට ලෝකෙට පවතින්න පුළුවන් ආර්ථික සහ මේ කියන්නේ ගොවිතැනත් එක්ක බද්ධ වෙච්ච මේ ඇත්ත ක්‍රමය මොකද්ද කියලා. Community finance structures provide alternatives to commercial credit, rotating savings and credit associations or chit funds, cooperative banking, informal mutual aid networks. These systems, rooted in traditional practices, offer survival strategies independent of the formal financial sector that has become predatory under austerity. After the opening up of economy in 1977, the elimination of universal social security programs, there was a drastic increase of poverty. and kind of obligating the next government to bring in the Janasaviya program to kind of to address this problem of poverty. And we have seen that though these programs have kind of envisioned for short term, the Janasaviya have kind of evolved to the present Aswesuma. And I mean, though the government have embraced this kind of targeting as a strategy, we see that when you contrast with the World Bank's own data in the recent times, the poverty have actually increased because of the very structural programs. When the government withdraws from providing public education, public healthcare, or investing in public transport, the people, the women particularly, the low-income women, are forced to finance these increasing costs. When women do not have income to support these expenses, increasing expenses, they are forced into debt. So microfinance has emerged as this kind of financial instrument on the surface, promoting livelihood and entrepreneurial activities to generate income for low-income women, but actually serving to address these increasing household costs as a result of the government withdrawal or as a result of stagnated wages. It creates an opportunity for financial institutions, big financial institutions seeking profit out of women's poverty to profit. ගමට ඇවිල්ලා සර්ලා අපිව හම්බෙලා කිව්වා මෙන්න එහෙම සමිතියක් තියෙනවා, ඔයගොල්ලන්ට හදිසි අවස්ථාවකට ණය ගන්න පුළුවන්, කණ්ඩායම තුන්දෙනෙක් හැදිලා එන්න ණය දෙනවා, මේ විදිහට දෙනවා. මේ ඉතින් අපි අපේ කුඹුරු වැඩ කරන්න, අපේ ස්වයං රැකියාව දියුණු කරගන්න අපි කරපු දේ ඒකට හා වෙලා ණය ගන්න ගියා. ණය ගන්න ගියාම පස්සේ ණය දුන්නා. ඉතින් අපි ඒක ගෙවාගෙන යනකොට ටික කාලයක් යනකොට ඒ ණය ගන්නකොට තව ණය ඕක භාගයක් ගෙවනකොට තව ඊට වැඩි ගාණක් දෙන්නම් කිව්වා. ඊට පස්සේ එහෙමත් ගත්තා. කුඹුරු වැඩ වලට එහෙම ගත්තේ. ඇත්තටම පාරිසරික ප්‍රශ්න හේතුවෙන් ඉතින් කුඹුරු ඔක්කොම පාළු වෙලා ගියා. අපිට කුඹුරු ප්‍රශ්න ඇති වුණා. ඇත්තට කන්නවත් වී ටික තිබ්බේ නෑ. මේ ණය ගෙවා ගන්න ඉතින් අපි සති වාරික ගෙවාගෙන ආවා. ගෙවා ගන්න බැරි වුණා. අපි පස්සේ ඉතින් කරපු දේ සර්ලා එනකොට අපි හැංගෙනවා. ගෙදරට එනවා, ඇවිල්ලා ඉල්ලනවා, සල්ලි ඉල්ලනවා, දෙන්න විදිහක් ඇත්තටම නෑ. දෙන්න නෑ. සල්ලි නෑ. අපිට කන්න බොහොම අමාරුවෙන් අපි වේල චෙක් කරගන්නේ. මගේ ඒ වෙලාව වෙනකොට මගේ දුව උසස් පෙළ කරනවා පළුගස්දමන ඉස්කෝලේ. ඉතින් එයා මානසික කරන පස්සේ බැරි තැන එයා කිව්වා අම්මේ නම් මේ කරාබු දෙක තියලා, එයා ලොකු ළමෙක් වෙච්ච වෙලාවේ තියපු කරාබු දෙක ඒක තියලා වාරිකයක් ගෙවන්න කියලා. මං ඊට පස්සේ ඒක රුපියල් 700ට ගත්තේ. රුපියල් 700ක් අරන් වාරිකේ ගෙව්වා. උද්ඝෝෂණ කරා. ඊට පස්සේ අපි සත්‍යග්‍රහයක් කරා. දින 55ක සත්‍යග්‍රහයක් කරා. ඒකෙන් තමයි අපිට හිතුණා අපිට මේ රජයෙනුත් කිසිම මේකට විසඳුමක් ලැබුණේ නෑ. අපි රජයටත් ඒකෙනුත් ඉල්ලීම් කරා, මේ ලිඛිතව දැනුම් දුන්නා, මේ ඒ බලධාරීන් හමු වෙන්න ගියා. ඒත් අපිට කිසි විසඳුමක් ලැබුණේ නෑ. ඊට පස්සේ තමයි අපි කල්පනා කරේ අපිට මේකෙන් ගොඩ එන්න නම් අපි එකට සාමූහික එකතු වෙන්න ඕනේ. මොකද තනි තනියෙන් මේ ප්‍රශ්නෙට මුහුණ දෙන්න බැරි බව අපිට තේරුම් ගියා. ඊට පස්සේ තමයි අපි සංවිධානගතව එකතු වෙලා මේ වගේ සමිතියක් පිහිටවගත්තේ. ඇත්තටම නම් දැන් අපි සෑහෙන මට්ටමක ඉන්නවා. මොකද අපි ගෙබතු වගා කරනවා, ඊට අමතරව ස්වයං රැකියා කරනවා. ඒ වලින් අපි ගන්න ආදායමෙන් කොටසක් මේකට සමිතියට එකතු කරලා අපි දැන් ඇත්තටම අපිට සැලකිය යුතු සංචිතයක් අපිට කියන්නේ මුදල් ප්‍රමාණයක් අපි සමිතියේ සතුව තියෙනවා. අපි ඒ වලින් තමා අපේ කාන්තාව ගොඩක්ම මේ ණය නිසා ඇත්තටම ගොඩාක් අගාධයට පත් වෙලා හිටියේ. ඒ මතම ඉන්නේ නැතුව දැන් ඒගොල්ලන් කොහොම හරි තම උත්සාහයෙන් නැගිටින්න ඕනේ කියලා උත්සාහ කරලා වැඩ කරගෙන යනවා. අපි දිනලා නෑ. 100%ක් දිනලා. නමුත් අපි 120ක් විතර අපි ඉලක්කගත තැනක ප්‍රතිශතයකට ඇවිල්ලා තියෙනවා. අද වෙනකොට රුපියල් 100ක ඉතුරු මාසිකව, ඊට අමතරව කන්නකෙදි රුපියල් 1000ක ඉතුරුමක් හැමෝටම ගෙවන්න කියලා තියෙනවා. අපිට සමිතිය විදිහට 55 දෙනෙක්ගේ සමාජිකත්වයක් අපි ළඟ තියෙනවා. මේගොල්ලෝ හොඳ ඉතුරුම් තියෙනවා. එතකොට ඒ ඉතුරුම් එක අපි හොඳ වැඩසටහන් ටිකක් ඉස්සරහට කරගෙන යනවා. එකක් තමයි අපි ගාව තියෙනවා මාසිකව ගෙවන ආහාර සීට්ටුවක්. රැස්වීම තියෙනකොට ඒ රැස්වීමට එදාට රැස්වීම හිමි කෙනෙක් ඉන්නවා. හිමි කෙනා පොඩි මැණික නම් පොඩි මැණික තමයි එදාට අපිට තේ වේල දෙන්නේ. පොඩි මැණික එදාට සීට්ටුව දෙනවා. ඒ සීට්ටුව දෙන්නේ Tamanට ඒ වෙලාවේ අතේ තියෙන්නේ මොනවද? Tamanට තියෙන වත්කමේ හැටියට මොනවද දෙන්න පුළුවන්. සමහර වෙලාවට එයා ගේන පරිප්පු ටිකක් වෙන්න පුළුවන්. සමහරට එයා ගේනවා සබන් කෑල්ලක් වෙන්න පුළුවන්. සමහරට ලුණු පැකට් එකක් වෙන්න පුළුවන්. සමහරට මිරිස් කුඩු ටිකක් වෙන්න පුළුවන්. ඒත් එක්ක සමහර ගෙදර හැදෙන දඹල ටික වෙන්න පුළුවන්, මෑ කරල් වෙන්න පුළුවන්. මේ දේවල් එකතු කරලා අපි සීට්ටු ක්‍රම ඉස්සරහට ආවා. එතකොට මේකේ ගිවිසගත්ත නියම වටිනාකමක් නෑ. But this isn't just about survival. It's becoming the basis for political mobilization. The movement for land and agricultural reform is campaigning for agroecology and food sovereignty, restoration of subsidized agricultural inputs, fair pricing mechanisms that reflect production costs, land rights and protection against corporate acquisition, seed sovereignty and rejection of patent regimes, comprehensive rejection of IMF conditionalities. The remarkable aspect is how immediate coping strategies are transforming into systematic alternatives. Agroecological practices aren't just about substituting inputs, they're building different production relations. Success stories of biofertilizer use become demonstration effects that spread through networks, creating collective knowledge commons. Research shows that dense social networks and agroecological practices allow small-scale farmers to mitigate responses to economic shocks. This isn't individual resilience, it's collective power built through solidarity economy principles. අපි මේකෙදි අද තියෙන බහුජාතික සමාගම් වල විකෘතිභාවයට වෙලා තියෙන හානිය අවම කර ගැනීම සඳහා මොල් ආයතනයත් එක්ක එකතු වෙලා අපි මේ කෘෂිකර්මය නවීකරණය, ඒ කියන්නේ විද්‍යාත්මක කෘෂිකර්මය කියන පදනම තුලදී ඒකෙදි වස විසෙන් තොර පරිසර හිතකාමී ගොවිතැනකට පරිවර්තනය වෙන්න ඕන කියන ආකල්පත් එක්ක මිනිස් ගොවියෝ මේකට අපි යොමු කරගෙන ඉස්සරහට ගෙනියන්න ලොකු උත්සාහයක් දරනවා. ඒ නිසා ඒක උන්ට අත්දැකීමෙන් පෙන්වන්න අපි මේ පර්යේෂණ ගොවිපොළ අපි දැන් මේ වෙනකොට ආරම්භ කරලා තියෙනවා. This is what terrifies neoliberal institutions. Peasants proving through practice that alternatives to market fundamentalism not only exist, but work. One thing the government can do is to really listen to the people. What the people tells from their own lived experiences, going through these structural reforms, going through the violence of austerity programs, and how people create actually, imagine a better future for them and for their children and for a larger population of the country, and how their imaginations actually kind of create new solutions, community solutions for people's problems. Unfortunately, the government and the bureaucrats in the treasury or in the central bank do not heed to these people's opinions. They think these ordinary people are uninformed, they are not educated, they are not experts, or they are not economists, so they do not know really what is best for the Sri Lankan economy. So they think, and they think they know better, right? And what they do by knowing better is to listen to what the IMF says. So I think it's now the government should come to terms with this kind of mismatch between what the policymakers suggests as the way to go forward and what the ordinary people demands, and how the ordinary people are also recreating means of reproducing themselves. How are they trying to restore the resilience that the government in hand with the IMF and the World Bank have destroyed. The peasants of Sri Lanka are not asking for charity. They're demanding what's already theirs, the right to feed their families, maintain their livelihoods, and produce food for their communities without being sacrificed on the altar of financial orthodoxy. Austerity is not inevitable. It's a political choice, one that prioritizes bondholders over babies, financial indicators over food security, and abstract economic models over lived human realities. The question is not how can peasants become more efficient, but who controls resources for whose benefit and by what right.